こんにちは、バリのナオミです。今日は東南アジア最大級のスターバックスにやってきました。ここはね、他にはない見どころが結構あるので、いつかバリ島に来たら立ち寄りたいと思っている方とかに、コンセント、Wi-Fi といったような利用者目線の内容も含めておすすめの見どころを紹介していきたいと思います。っていうのも私も何回か来たことあったんですけど、意味合いまでは知らなくて、ああ、そうなんだっていうポイントが結構あったので、ぜひ皆さんにも知っていただいて、バリ島旅行の準備が楽しくなれば幸いです。今回、スターバックスさんのご好意でご案内と説明までしていただけたので、お楽しみに。この動画は2020年11月13日現在の内容となります。スターバックスではメニューボードや料金は撮影禁止なので、それらは来てからのお楽しみにしておいてくださいね。まず立地で言うと、クタにある大きなサンセットロード沿いにはもう一軒普通のスターバックスがあるから、ここに行きたい場合はタクシーの運転手さんにはスターバックスデーワタとはっきり伝える方がいいと思います。まずリザーブのカウンターテーブル、どうしてこの段々になってるかわかりますか？ちょっと変わった形でしょ？実はこれバリ島の世界遺産にも登録されているトゥガラランの棚田をモチーフにしてあるんですって。なるほどでしょ。室内だけど吹き抜けで明るくて、座席数はコロナで減らされているから広々した感じで利用できて、いろんなタイプのね席があるんですよ。画面右手前がリザーブ、奥が普通のカウンターになってます。で、次にお伝えしたいのがこのロゴ。ロゴ自体は世界共通ですけれど、ホテルのロビーみたいなこの入り口のロゴではなくて、道路沿いのレンガのロゴにバリらしさがあるんですよ。可愛くてかっこいいでしょ？これ近くでぜひ見てほしいんですけど、バティックの模様を作る時の版でできてるんですよ。ほら。そして次にこの壁とタイルの模様なんですけど、これら4種類あって、順番にプルメリやコーヒーの葉、コーヒーの豆、コーヒーの花をモチーフにしてあるんです。ちなみに奥の壁側のカウンターテーブル席も座れるようになっているので、ロゴ下で写真を撮りたい方はぜひ。こんな風に店内は広くてどこに座ろうかとか雰囲気を楽しんだり写真撮ったりしていると、多分あっという間に時間が経つので、行かれる場合は少し余裕のあるぐらいがおすすめです。この日は夕方5時前までいたんだけど、光がね、綺麗だったんですよね。ちなみにドアの下には足で開けられるように工夫がされていたり、テイクアウト用のカップのみで提供されているから、店内に入る時の検温や消毒と合わせてコロナ対策もしてありました。あとコンセントは全部の席ではないけど結構たくさんあったのと、 Wi-Fi やパスワードなくてもねつながってたから楽だった。この2階上がる階段の踊り場は塀がね透明になってるから撮影スポットになってて眺めがいいのでぜひ。そして現れる巨大なこの彫刻には国内のアラビカコーヒーの産地が書いてあって9メートルもあるんだって。この上から見下ろせる席、いつも空いてないのでいつか座ってみたいんですけど、皆さんもここで自分のお気に入りの席が見つけられるといいですね。
私が行ったのは平日の午後だったんですけど、明るい座席でのんびりしてる人が多い印象でした。横にはこんな栽培コーナーがあって、苗木を金玉2地区の農家に寄付していたりとか、生産者への気配りがすごく感じられたんですよね。だからこうして美味しいコーヒーを飲むことができるんですよね。感謝しないと。で、そして天気が良ければ、あっちがサンセットの方向なんですって。プロポーズしたり、バリ島挙式の後の思い出に良いんじゃないでしょうか。で、こういう屋外のテラス席はすべて喫煙できるんですよ。バリ島にはホテルのロビーでもオープンな空間が多いから、シンガポールなんかに比べると喫煙者には便利でしょうね。そしてこのブランコみたいなチェア、思わず座ってみたくなりません？家に欲しいなーっていう。気持ちいい。ちょっと話はそれるんですけど、ここの神様は毎日スタバのコーヒーが飲めていいなーなんて。そして最後に紹介したいのがこのオリジナルグッズ。コーヒー豆だけじゃなくてぬいぐるみがインドネシア独特だったり、オリエンタルなシャツやアイテムとか、好きな方にはたまらないんじゃないでしょうか。こんな手の込んだ木彫りがあるのもバリらしいポイントで、ドアの取っ手はスターバックスのトレードマークの人魚の尻尾がデザインされてるんですよ。入り口近くにはコーヒーの木が植えてあったり、苗からコーヒー豆になるまでの工程が博物館みたいに展示してあるので、じっくり見学してみるのもいいかもですよ。コーヒーの木って3年だとまだ未熟だとか、実はねじって摘まないと翌年実をつけないとか、少し詳しくなってから飲むコーヒー良くないですか？そしてこの中庭にあるこれ、コーヒー豆を扱うのは女性って決まってるそうで、回して覗けるようになってたんです。栽培の様子が描かれた壁画は夜ライトアップされるとまた違った雰囲気で良さそうです。あと正面のレンガの壁には山や波が表してあるとか、このカウンター下はバリのビーチの形だったり、いろんな意味が含まれてんですよね。まだ11月だけど早くもクリスマス仕様でした。夏でもね、ホットを飲むの。バリ人はヒンドゥーなので基本クリスマスのお祝いはしないけど、ホテルやレストランはデコレーションが見られますよ。日本ほどじゃないけど。個人的に気に入ってるこのタペストリー、どこにあるか探してみてくださいね。あとは大事なトイレ事情。もちろん綺麗で、この手を乾かす機械がすごかったの、タイマーで。よくこのタイプあんまり乾かないのが多いんだけど、今までで一番しっかり乾きました。こんな風に東南アジア最大級というだけあって、バリらしさと美味しいコーヒーの他にも見どころがたくさんあるので、バリ島旅行の際は立ち寄ってみるといいと思います。ここからはグスティさんにご案内いただいたスターバックスのコーヒーについての説明をインドネシア語でお届けするので、インドネシア語を聞いてみたい方や勉強している方、興味がある方はぜひ。そして一番最後には少しだけ生の音も入れてあるので、コーヒーでも入れて味わうってどうですか？このチャンネルではバリ島のおすすめ以外にローカルならではの様子などもお伝えしているので、少しでもいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録もお願いいたします。Halo, perkenalkan nama saya Gusti, saya partner dari Starbucks Reserve Dewata dan selamat datang di Starbucks Reserve Dewata Bali. Kopi Arabica, jadi pure kita pakai kopi Arabica. Ada hubungan harmonis antara manusia dengan manusia, manusia dengan Tuhan, dan juga manusia dengan alam.
Jadi itu yang disebut sebagai Trihita Karana. Itu kita ada 6 daerah, di mana ada Sumatera, Jawa, Bali, Flores, Sulawesi, dan West Papua. Jadi dari ke-6 wilayah ini memiliki karakteristik yang beda-beda pula. Jadi kopi kalau misalkan sudah merah merata, itu pastinya dia dipanen. Nah, pemanenan itu dilakukan oleh petani kopi dan biasanya dilakukan oleh seorang wanita. Jadi bisa dilihat di dalam sini, ini ada ilustrasi di mana petani kopi itu lagi memanen biji kopi. Jadi di dalam situ ada gambar kayak petani kopinya lagi ngambil biji kopi dari pohon. Kayak gitu. Dari pemanenan kita langsung lanjut ke processing. Tain gimana kopi itu bisa jadi minuman. Habis itu bisa dilihat di sini juga. Jadi ini merupakan ilustrasi di mana petani kopi yang ada di Sumatera di Brastagi itu memanen biji kopi. Habis itu merawat pohon kopi. Jadi kenapa Starbucks sangat interest sama kopi Indonesia? Karena cuma di Sumatera atau Indonesia yang menggunakan mesin tradisional. Jadi di luar itu mereka udah menggunakan mesin yang otomatis, tapi kalau di Indonesia itu masih tradisional. Kalau digiling seperti ini, kopinya itu bakal turun ke samping sini. Kulitnya dia bakal turun ke bawah. Gitu. Waktu kurang lebih 10-13 hari. Kayak gitu. Tapi tergantung intensitas matahari. Kita lakukan proses pemisahan yang namanya hulling. Jadi setelah itu baru dibungkus dan dikemas untuk diantar ke roastery. Didesain unik, menggabungkan budaya lokal dari Bali, khas dari budaya Bali, dan juga Starbucks brand itu sendiri. Yang tercermin dari pegangan pintu, di mana dia menggabungkan istilahnya kayak melukis atau mengukir ekor Starbucks, ekor siren ya, ekor putri duyung, dan dipahat di pintu kayu, yang biasanya rumah orang Bali ya, yang pakai pintu kayu yang full, kayak gitu. Selamat datang di Starbucks Reserve Dewata. Selamat datang. Kalau misalkan pas masuk, pasti langsung disuguhkan sama 2 bar. Yang pertama ada reserve bar, lalu yang selanjutnya ada core bar yang di sebelah sana. Nah, kalau kita ke reserve bar, itu bar ini dia terinspirasi dari Rice Terrace di Tegal Alang. Kalau di reserve bar itu kita punya ornamen sendiri yang dari lantai sampai di dindingnya. Ini juga ada maknanya sendiri. Di sini kita ada bunga kopi, di sini kita ada biji kopi, di sini ada daun kopi, dan di sini adalah bunga frangipani yang biasanya masyarakat Hindu pakai untuk sembahyang. Kayak gitu. Nah, habis itu baru kita langsung masuk ke interactive wall. Nah, setelah itu kita masuk ke dalam interactive wall. Ini merupakan visualisasi dari Journey from Seed to Cup yang kita sudah ketahui tadi ya di depan. Mulai dari seedling, kalau menceritakan tentang bagaimana biji kopi itu dibibitkan. Jadi mulai dia mencapai germination, habis itu sampai tumbuh bunga dan juga siap untuk dipanen buahnya kayak gitu. Nah, FYI aja kalau misalkan pohon Arabica kopinya itu dia setelah umur 3 tahun baru bisa berbuah. Nah, tapi masih belum bisa dipanen. Setelah umur 5 tahun baru mereka bisa dipanen. Karena kalau umur 3 tahun tuh hitungannya masih remaja. Jadi masih belum maksimal mereka untuk berbuahnya. Nah, setelah itu baru kita langsung lanjut ke harvesting. Yang unik tadi setelah dipetik, dia baru dikumpulkan di dalam basket. Nah, cara pemetikan atau pemanenan biji kopi juga kalah unik karena mereka harus ditwist. Karena kalau misalkan asal cabut, nanti mereka bakal melukai bakal buahnya dan nggak bakal berbuah lagi tahun depannya. Terus setelah dikumpulkan, lalu kita lakukan pemisahan atau sortasi, tahuin biji mana yang mempunyai kualitas yang baik dan mana yang kurang baik. Nah, direndam di dalam air, lalu nanti langsung dipisahkan. Yang ditenggelam itu bakal kita ambil. Setelah itu kita lanjut ke proses depulping atau proses pemisahan tadi. Kenapa bisa tenggelam? Nah, karena kalau tenggelam itu mereka mempunyai berat yang lebih besar dari air, jadinya mereka istilahnya mendevelop aroma, rasa yang bagus. Kalau yang mengambang itu biasanya mereka yang ada lubangnya mungkin karena serangga, karena jamur, kayak gitu. Dan yang uniknya lagi, Starbucks Reserve Dewata juga punya fasad yang terbuat dari batu bata merah. Hanya dipakai untuk masyarakat rumah yang ada di Bali. Dan mereka membentuk seperti perbukitan dan ombak yang ada di Bali. Nanti di luar kan bisa lokok ya? Iya, di luar di sini, di sana, ataupun di atas juga kita ada outdoornya. Sih seperti pantai yang ada di Bali, gitu.
Nah, di tangga inilah untuk foto-foto. Sudah Christmas. Iya, setelah holiday baru nanti kita Christmas. Di sebelah kanan kita ada yang namanya ukiran kayu setinggi 9 meter. Representasi dari 6 daerah di Indonesia yang menanam kopi Arabica. Dari Sumatera, Sulawesi, Jawa, Bali, Papua, dan Flores. Dari sini bakal ada anyaman bambu, tempatin langsung di atas mesin kopi kita. Dan anyaman bambu ini merupakan representasi dari aroma kopi yang segar yang baru dibuka. Berumur 1 tahun, dia bakal disumbangkan ke petani lokal yang ada di Kintamani. はい、いかがだったでしょうか。最後までご覧いただきありがとうございます。今回はスターバックスリザーブデバターからお届けしました。この動画でバリ島やスターバックスに来ることが少しでも楽しみになれば幸いです。では少しですが生音をどうぞ。ありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。